Номан Чилибчихан, Хырым Халк Джумхуриетінің рейсі, Бірінжі Мили Хурултайының тешкелетчісі, Хырым Полония, Ахрусия, Веритва Муштисы. Қарылғашылар дұласы, Қандата әдебиетінің алтын фондына керге, Номан Чилибчиханның автобиографик әсердір. Муэлиф эсерде ат, харылхач, ышых, харакелит, киби дерен маналы темселлер куланды. Халкымызда ат, мурат, арзу не истеклерге ирешнекны темсел эте. Икейде ышых темселле, яны дунья, билги, манасыны ипаделей. Ярых ышых толы мектеп, яны бүлгі бағышлаған бүлгісіз дүнияға ярық кетірген темсілдір. Икейді қарылғашылар маневи ғыдаға, білгеге мұқтач олған, ана тілінде оқымаға марум қалған, қалқыны темсіл әттелер. Ана тілі несілер арасында үзілмейджек бақ, ана тілі сергесі дүнияны білмеге весілмеге ел ача. Біз шынды әм оқуй, әм ойнай әдік. Ойная, ойная, хувана-хувана яшай, огрене әдік. Оқудығымызды аналай, біле, білдігіміз ічін өчамызды пек севердік. Сонра бабамызны, анамызны севе, башқа бір білгі, башқа бір туйғыма севе әдік. Китапларымызны севердік. Халим, кяғыр, тибешеримызны севе, сыраларыны севе, харатақтаны біле севе әдік. Мектепны, бақчасыны себе, бүдім қойымызны, қой татарларыны себе едік. Қойымызге, құмшымызда бізім оқуғанымызны сірген, русларыны да себе едік. Білгеннен, анлағанна, таныққаннан сон ташыларыны, джибарларыны бүтін жаны себе едік. Мектептен чықтық, қады әпенде, мектебін бияс, лекесіз қапысыны бір қара келет орды. Бияс қапы, ақығат, білгі, доғрылық, етемізлікке ел ачқан темсілді. Мойлив қара келет бастасынен милетке көстерілген әділетсізлік, бияқсызлықны тәсвірлей. Халқының білгіге, бияны өмірге кетірген. Ел қапаталғынының көстерем.